Маршалла ду массаьрга а. И юкъахь мара бацахьара, шина бӀаьрго вовшийн биъна хир бара аьлла кица ду-кх вай халкъан. И санна юкъе кӀира долуш дацахьара, вовшийн кӀордо а там бара вай. Цундела жима са а гатдойтуш хилча, марзо алсам хир. Дийца хаар дика ду, ладогӀа хаар цул дика ду. Сайн дайнарг а, со хилларг а шуна дӀадовзийта юьхьар дуьллу ас. Тахана вай цхьа беркатечу цхьаьнакхетаре хьаладоьлхуш ду. Иза Тумсой тайпана болчу наха сагӀа даккхар ду. Дукха хьеший а, верасаш а, Ӏеламнах а, Ӏедалан геланчаш йоккха тоба вовшахкхийтара борзехь. ТӀаьхьарчу хенахь юкъараллахь кхерам хаало, оьшурий те вайна и тайпа цхьаьнадетталарш олий. Шен цӀийх верг, тайпанах, горах, некъах, шича мохьашлахь верг мила ву хаар зенехь хиллехь, дайша и агӀо лелийна хир яцара. Шен нах бовзар, гергарлонаш хӀиттар даима а сийлахь, деза лер ду. Нагахь санна и дӀадалахь, нохчалла бохучу бӀаьвна цхьа пен охьабужур. Ассаламу алейкум. Алейкум салам, маршалла. Абдулхамид. Вай сагӀа даккхарна. Мухьаммад, доӀа дел вай, дӀабоьлчарна массарна дага а лоцуш, доӀа дел вай. Амин. Амин. الفاتحة. Амин. Шу долу Аллах. Хаддаза тӀеоьхучу хьешан, адаман хӀорда хӀоттий кху майданахь. Заманан жигаралло уьйраш хаьддитийначу вайна мехала хета бусалбаша вешина тӀевахар хьалдехаар. Тахана кхуза баьхкинарш шайн цхьацца гӀуллакхаш доцуш ца биснера хӀетте а, дог дагах тухуш салам далар а, юьхь чедагар а, цӀе йоцучу гӀуллакхел дезох лерина хьалабаьхкина. Вай нохчийн къам цхьана хенахь дерриг а ламчуьра охьадоьссина ду. ТӀаккха иштта цхьана хенахь нашхара кхуза охьабиссина, тхан дай охьахевшина хилар бу. ТӀаккха дӀасабаьржина болу, массо а маьӀӀе а болуш болу шайн тайпана вежарий ган а, лаа а ма лаьа ца дохьуна, и аьттонаш ца хуьлу, наггахь шарахь цкъа, шовзткъа, кхузза вовшахкхетча, шен гур гергарнаш бен ган а ца го, хӀокху заманахь иштта хӀара нах меттах а бевлла, вовшашка гур дара-кх, уьйр чӀагӀйийр яра-кх, марзо нисйийр яра-кх аьлла, иштта вовшахкхетта, кхуза со гергарлонаш схьавеана, тайпана тумсо а ву. Иштта хӀокху вай вежаршна а дохьуна, шайн дай баьхна метте ган лиъна, цхьа а беркат бац, тӀаккха метта дӀахьаьжча хаза лаьмнаш ду, го бу до, вай даймохк бу хӀара. ХӀара цхьаъ бен вай даймохк бац, кхин вай лаха меттиг бац, цхьаъ бен мотт бац вай. ХӀара вай мохк ларбеш, хаза вай метта дохьуна, дола а деш дохьуна, вовшашна вас ца ялеш, тарлуш баьхча доккха хӀума дара иза. Цхьана де доьзал хилча, и де дохьуна, доьзал баьржина хилча, цхьана хенахь дас, да волчу вовшахкхета-кх и доьзал. Иштта оцу кеппара бух шайн кхузахь болу дела, и шайн дай хьабаьхна меттиг, хьалхалора дай хилла меттиг йолу дела, иштта вовшахтоха меттиг хилар доккха хӀума ду. Массо а вай Нохчийчохь мел волуш сега ю и меттигаш дохьуна, цундела вайна хьагуш ду-кх иза. Галанчожа районе хьалаоьхуш бу дохьуна, кхечу районашка иштта хьалаоьхуш дохьуна цу меттиге, и меттигаш денъеш баьрчаш бу. Иштта хӀара меттиг вайна ма-хаъара некъ боьлуш, кхидерг дерш, газ йолуш, хи долуш, массо а дола деш ду. Цундела цунах И дола мел деш волчу стагана а, Ӏедална а оцу хӀуманна тӀехула Дела реза хила ала лаьа суна, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай массеран а. Кхидолу нохчийн тайпаний санна, Тумсой а хилла шайн гӀаланаш, бӀаьвнаш, амма дукхах ерриш совет Ӏедало доьза хӀаллакйина. ГӀормичи олучу хӀинца а ю цхьайолчийн йисина ларш. Тумсойн тайпанах ялх гара ларош ду: Лазин гар, Берин гар, Чийтмаран гар, Дукъаройн гар, Алхастан гар, ГӀичин гар. Иштта а схьакъаьста 10 некъий: Букъин некъий, Гадин некъий, Газан некъий, ГӀудин некъий, ГӀошин некъий, Тимган некъий, Тетин некъий, Тобш некъий, Момт некъий а, Алс некъий а. Тахана кхузахь царах дукха нах бу дакъалоцуш. Коьрта Ӏалашо хӀун ю аьлча, Сибрех дӀакхелхина беллачу нахана, бух бисинчарна, оха шинна тӀамехь беллачу нахана, тӀаккха сагӀа а даккха, вовшийн дон довза а довза, вовшийн ирс эца. ТӀаккха шаьш муьлхачу гарах бу, муьлш бу а хаа. ТӀаккха иштта шайн дай баьхна орам хӀун бу а дон, иштта ламанах, оха лаьмнех бӀаьрг тоха а лаьара шайна. Иштта вовшахкхета гулла а лаьара шайна. Шайн истори хӀун ю хаа а лаьара шайна аьлла. Иштта яра вай Нохчийчохь вовшах детталуш дуккха а тайпанаш вовшах а детталера. ТӀаккха иштта оцу наха лелош дерг вай а лело мегар дацара аьлла, ваьш белларш сагӀа а доккхуш. ТӀаккха Дела везар, марзо гучуяккхар, вежаралла эзкалла даккха а, тӀаккха муьлххачу тайпана велахь а дон, хьавеначуьнца, тӀаккха цуьнца дон ирс эца а, царна сагӀа дӀадала а, Дела хьахийна беллачарна мел бала а, тӀаккха иштта вовшахкхетта ду-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха оха юьртан истори а дон, кхуза яра тхан тайпана нах дон, охьаховшале а, хьалххе цхьа керист нах, цхьа нах Ӏийна, уьш удваьлла, иштта белла дӀабаьлла. ТӀаккха иштта окху Нохчийчохь, дуьнен чохь яра болуш болу берриг а, Тумсий да-нана долуш болу нах берриг а кхузара арабевлла дӀабахана бу-кх. Кхузахь дон кхин а нах а бу. Тхуна юкъахь, Дала мукъалахь, барт бу. Ца хилча йиш яц, дӀаяхана а, хьаеана а, неноша а, йиши бераш а, муьлххачу юьрта хьо дӀавахча дон, массо а тайпана нах бу. Делан дуьхьа вовшах а кхетта, иштта вай паччахьо а дон, вайна маршо а елла, массо а тайпанаш дон, иштта вовшийн тӀе а оьхуш, яра вовшах а бетталуш. ТӀаккха гӀеххьа оха балхах вайна дон, Дала мукъалахь, оха нохчийн къомана а пайда баьлла аьлла а хета, пайда хир а бу, Дала яра иштта тахана доккхуш долу сагӀа а, хьалха даьккхинчеран а массеран а къобалдойла. ТӀаккха вай нохчийн къоман а массеран а дон барт цхьаъ беш, тӀаьхье беркате а еш, Дала яра дика дон болх бойла иштта вай. لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام. Къилбаседа Кавказан тӀамо Тумсой а дӀасабаржийна мохк ма-ббу. Доккхах долу церан дакъа ТӀехьа-Мартан тӀехь, Валар тӀехь йоккхачу АтагӀахь ду. Биснарш Тусахь, Борзехь, Ретахахь охьахевшийна. Кхаьрца Эдел юьртахь дехаш кхидолу тайпанаш а ду, вовшашна дика, вон а луьйш, кху хазачу ламанан кӀажахь дӀатарделла дехаш. Дала ма лоьху таханлера де а хенан хӀоттамца нисделла адаман са декхош де а вайна. حواضر قم بنا وانظر لآيات الجمال. Тхан дай муха бахана аьлча, кхузара хьаршний бахана, хьаршнера ТӀемарта тӀе охьабахана, ну, орам кхузахь бу тхан, Тумса Борзехь хилла тхан орам, кхузахь Ӏийна а ду тхо, кхузахь даьхна а ду тхо. 100 шо сов хан, хӀетте-вуьтте а дешна тӀех яцахь, тхо охьадахана дукха хан ю тхо. Тхо Шамал заманахь цуьнца иштта бомаш болуш охьабахана, кхузара нах бахана, кхечу юьртара нах бахана. Иштта охьадахана ду тхо, цу ТӀемартана иштта кхаьчна тхо. ТӀемартана тӀе 15, жима воккха, тхан 15 эзар тумсо ву. Уьш хьалакхиъна, оцу 15 эзарна ца вахана тхо охьавоьдуш. Ну, кхиъна-кх уьш цигахь хӀинца. Иштта тумсо бу цигахь. ХӀара тхан дай баьхна латта а ду, меттигаш а ю. Делахь сан кхунах вара, самукъа а ма даьлла. Суна хаза а ма хета, со-м кест-кеста кхуза вогӀуш вара хьала. Кхуза хьа а вогӀуш, кхузахь долчу тхайн цӀийнан нахаца гергарло а лелош. Тахана особенно хазахета суна оццул тумсо кхуза баьхкина, йош кхузахь вовшахкхетта. Самаболу гулам хазна санна чӀогӀа маьӀне а бу, хӀунда аьлча царна шаьш муьлш ду а хуур ду, мичара бу а хуур ду. хьанал ду а хуур ду. Кхин хӀума дац, нохчий буйла хуур ду царна. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان. Тахана дукха адам кхийти сагӀанех. Дела хьахош мовлид йийши, зикран чӀуг хьовзи, массара а шайн доӀанехь бехи вайн белларш, докъаза байнарш, иштта бух биснарш а. Генара баьхкинчу хьешашка дош луш, адам ладегӀа хӀоьтти. Кхуза вовшахкхетта массо а тайпана нах бу, даьккхина сагӀа а ду. Тахана ер йолуш йолу паргӀато вай дӀаяханчу заманахь бусулба нахана, вай махка болчу нахана хилла яц. Ӏелам нах, Дела хьахош болу нах, дика нах, хьаьжцӀа вахарх, хьуьжарх, маьждигах, шена хууш дерг дӀахьехарх, гӀело йолуш, хьегаш дӀабахара вайн Ӏелам нах, вай дика нах, вайл хьалха дӀабахана болуш волу нах, и гӀело а эцна. Шена чуьра дуьне диънарш хила дезачий а, хиллачий а гурашкара ара бовлаза бу. Амма йогӀу йолу кхане иза кегийчаьргахь ю. Цхьацца интернет-машанаш тӀеӀаткъам бина болчу сана цӀийх долийта хало хуьлу шен къомах доьзна дерг. Валар-висар, гергарлонаш хӀиттар, дика-вон дӀакхехьар, кхана Ӏуьйре схьаэца безаш болу уьш алсам кхийра безара хӀара санна долчу цхьаьнакхетаршка. Хьо гуламан коьрте ца йовзахь а, баккхийчара леладора-кх бохуш, схьаэца хьовсур бара. Оха сагӀа первый раз хилла со. Дуккха хьеший гира суна, гергара нах гира суна, дуккха нах бесса, сан мукъа дели сан, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Хьо хьанах ву аьлча, ша веха юьрт юьйцуш товш вац вайх верг. Со хьенех-минехкан кӀант, тӀаккха тайпа, гара, некъийн цӀе яккхар тӀедужу. Бевза, дера бевза, хьан оьзда дай бевза. Церан ву хьо. Дера хьан орам вон бац олий, къаночо шегара мах хадабой маьрша вуьтура жимах. Иштта эр язделла дара нохчочун хьалхалера адрес. Ша веха микрорайонаш ца юьйцура, ураман цӀераш ца йохура. Геннара схьа орам боху дай билман адрес дара довзийтарг. Ткъа цара уйла елина вай кхидерг лелийча, галдаьлла хуьлу. Муьлхха а цхьа вон дерг хьакхаделча оьшуш бу тайпана орам. Ткъа хӀара санна долчо вовшийн вовзийта хьанах мила ву. Тхо цӀера Йохчу-АьтӀахара ду, Ӏаш Чуьйра-Эвлахь ду. Тхан дай Ӏийна меттигаш ю уьш шайга. Хаза сагӀа а хили кхунах, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла массеран а, веза воккхун Дела. Хаза вовшийн довзар а хили, гергарлонаш хердевларш, юха меттаиттар а хили. Иштта цхьа хаза чекхдолуш ду хӀара, Дала мукъалахь, тахана. ХӀинцачул тӀаьхьа кест-кеста хӀара тумсо тайпа вовшах а кхетта, Дала мукъалахь. Иштта хӀара гергарлонаш чӀагӀдан дагахь ду тхо. Вай къоман ламастехь ма-хиллара, хӀокху шаралера тумсой тайпана векалийн гулам берза боьлла. Борзи-Юьртахь 200 ца кхоччуш нохчийн доккхачу тайпанех цхьаъ долу тайпийн векалш и тайпа гулам низамехь дӀабахьар а ду йоккха говзалла езаш хӀума. Оцу балхаца дика ларийра вовшахтохархойн декъашхой а. Кху кхеташонехь ю бӀешерашкахь даьхначу адамийн синмарзонаш, церан сатийсамаш, церан дегнийн йовхо. Кхузахь билгалдаьккхира тидам тӀебахийта безаш долу хаттаршна. ТӀекхуьуш долу чкъурца бан безаш болу болх а, дайн ламасташ а, оьздангалла Ӏаморех долу хаттарш а, иштта тайпана историх лаьцна долу хаарш совдахарехь къахьега дезарх а. Къоман цхьааллех ойла а еш, дай баьхначу меттехь барам кечбеш хьеший тӀеоьцуш жигара хьаьвзира тумсара кегийрхой а. Вай ала ду, Дала къобалдойла сагӀа а, мовлид а. ХӀара санна гуламаш мел хуьлу, вай гӀиллакхаш аз лур дац, юкъаметтигаш херъевр яц. Ткъа и ду-кх вай баккхийчара хьехнарг а, лело дезарг а, цара шайн весеташкахь далхийнарг а. Дала хӀара санна долчий а дай дойла вайх, и тайпа цхьаалла вайгахь мел йо къам-къам долчера духур дац.